Já, þá aftur, í netteimar hafa logað út af þannig einn og halvan sólarring. Þar eru að verki fjölmargar íslenska konur sem fyrsta myndir af eigin geirvörtum eða brjóstum á samfélagsmiðlum Twitter undir kassamerkinu Freedom Nipple eða Frelsum geirvörtuna. Svo það heitir á íslensku og hljómar endur alveg hræðilega. En þrjár konur sem tengjast þessu á einnið annan hátt eru sestar hjá Þóru. Það er Adda Þóreyjadóttir, Smáradóttir, Vestlunarskólanemi, Hjört Ólafsdóttir, Þingmaður og Gyða Margrét Pétursdóttir, kynjafræðingur.